Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм. Сәләм. Көтөп тороғоҙ, үтмәгеҙ. Нишләп? Күрмәйегеҙме ни, юл төҙөйөм. Ошонан гына үтергә кәрәк. Ярҙам итәйекме әллә? Һә, мин үҙем дә эшкә шәп. Ярар атыу. Олатайым ташҡа баҫһаң, көслө булаһың, ти. Шуңа таш юлдан йөрөргә кәрәк. Ауыр эш икән, йә үтеп ҡарағыҙ әле. Ошолаймы, Салауат? Салауат, ҡара, матурмы? Эйе. Юл ҡалай тор. Аяҡ осонда ғына йөрөрлөк. Бына тигән юл нимәһе оҡшамай? Мин арыным, ултырам. Онотоп торам бит. Бөгөн мин һеҙҙе уйын өйрәтәм тигәйнем. Бына һиңә ат, бына һиңә себеш, ә миңә тауыҡ. Шунан нәмә эшләйбеҙ? Ошо таштар менән биҙәйбеҙме? Эйе. Килеп сыҡты. Хәсйән һүрәттәге кеүек тауыҡ менән себеш. Көнө буйы сипылдашып тик йөрөй бынауҙар. Серем итергә лә бирмәйҙәр. Аңламайым был себештәрҙе. Әллә эштәре юҡ инде, һы? Нимә булды? Көсөгөҙ етмәйме әллә? Эйе. Сығара алмайбыҙ. Көтөп тороғоҙ, бәләкәстәрем. Хәҙер ярҙам итермен. Уй, беҙҙең генә көс етерлек түгел шул. Күршеләрҙе саҡырмай булмаҫ. Муйнаҡ, мырлаҡ. Зинһар өсөн ярҙам итегеҙ әле. Әллә нишләп хәлем бөтөп китте. Өҫөм дә ауырта башланы. Ә минең тамағым шешкән. Тәпәйҙәрем дә һыҙлап йонсота. Ҡоршҡаҡ тота, түҙер әмәл юҡ. Тешем һыҙлай, ярҙам ит. Әллә күҙем дә күрмәй инде. Ярар, эт ялҡауҙары, ятығыҙ әйҙә. Һеҙ ҙә эшләрбеҙ әле. Бер, ике, нығыраҡ. Ой, ой, әллә сығарҙыҡ инде. Эш юҡта эш булды бит. Эш эшләү ғәҙәт түгел. Хеҙмәтсе лә түгел беҙ. Бик теләһәк барыбер тәтер бәлеш киҫәге. Йәле Муйнаҡ, уйна әле, өйҙә баҫып бейейем. Ҡана, ҡана, тағын берҙе әйтеп ҡарайым әле. Барыбер сыҡмайҙар бит инде. Себеш тауыҡты өйрәтмәй. Кем белә, бәлки тыңларҙар. Хәйерле көн, күршеләр. Һеҙҙе ярҙамға саҡырырға килдем, уңыш йыйырға. Былай ҙа эш муйындан. Күрмәйһеңме ни? Ваҡытыбыҙ юҡ. Ярҙам ит инде, хөрмәтле Муйнаҡ. Үтенеп һорайым, ҡәҙерле Морлаҡ. Себештәрҙең генә көсө етмәй бит. Һа, һап, чә! Сәләмәт бул, апаҡай. Нимә? Көсөң етмәйме әллә? Күп һөйләнмәй генә ярҙам ит. Ҡара әле, бутҡа ла ҡалмаған инде. Бәләкәс кенә икмәк киҫәге лә етәр ине беҙгә. Ҡамырым да ҡабарҙы, мейескә тығып алаһы ғына ҡалды. Ҡана, ҡана, ҡана. Йәле, йәле. Ҡайҙа киттең? Бер ҡайҙа ла түгел. Миндә? Кит әле юлдан, бесәй! Кит тием! Бир, бир, бир ҡаламды. Ныҡ тырышып эшләнегеҙ, бәләкәстәрем. Бәлештән дә ауыҙ итегеҙ. Ялҡауҙарҙы беҙ ҡунаҡҡа саҡырманыҡ. Мә, ал, үҙеңә булһын. Бөтөнләй бирәм. Кәрәкмәй инде, рәхмәт. Ялҡауҙарға бәлештең валсығы ла эләкмәй. Дуҫтар, белә уйнауы ҡалай ҡыҙыҡ. Бармаҡ ҡала файҙалы, и бит. Ә тағы таштар ағас һымаҡ үҫә. Ысын интернетта күрҙем. Ҡарағыҙ әле, ошо таш күҙ төйөнөн һаҡлай. Өләсәйем дә шулай ти. Таш өҫтөндә яланаяҡ йөрөһәң, ауырымайһың, вәт. Ябай ғына таш күпме мөғжизәгә эйә. Дуҫтар, ә һеҙ таш менән уйнарға яратаһығыҙмы? Шул хаҡта беҙгә яҙып ебәрегеҙ. Хушығыҙ! Һау булығыҙ! Донъяға ишек.